Hello, good day. Welcome guys to Apodel's Multimedia. On today's episode of Fante, we are bringing you another super edition. We have titled this Idiomatic Expressions. Yes, idiomatic expressions. And the Fante name for idiomatic expressions is Kasa Mbirenyi. Kasa Mbirenyi. That is what is coming up on Apodel's Multimedia at this time. Please do not go away. We'll be right back with you as we learn idiomatic expressions in Fante. Inkano, namugwinda mreka mfantama. Missy Essiden. Na Apodel's Multimedia betchome de. Onye Essiden. Oye Essiden. Says Yarazi, mutumu kamfantin kakra. Usa na Apodel's Multimedia. Mfansika sisyaninsi. Thank you for staying with us. On this episode of Fante Learning, that is in Fante Kasisien, we are bringing you idiomatic expressions, like we have alluded to you. Please, all our learners, on this very episode, we would love to speak mostly the Fante language itself, but we would provide you with English captions so that you would understand the language that is being used here. In say Shafunara, Dambra Yedin Kanakano, in them fancy Cassessia Jumezidono, Zayete Brono, Yatunizin idiomatic expressions, Casambrini. Odzikano, se wakade Casambrinia, Nasichere Ankasani den. Kasambrini ye asembia otede was a tam akatado. Asamno ninyimin da hopefe. Na yentumin jina kasanankasa na senduado. Nchirase. Biono. Oye kasebia ninyin da ho. Wabir asem ninyi. Insi na yenye din kasa Mbirenyi. Numu piu. Chanimbre yehu nkasafwa wazi aye naratino. Owazi mayenhwa asemi. Besiabano amen otwea ana bodomenyiwa. Besiabano amen otwea ana bodom enyiwa. Owazi hwo nchirede besiabano etu bodom n'enyiwa anua awe ana ameno amunumu na mbom za dam kasa yi chirankasa anyi de dam besiabano enyi nso adze ana ombaadze sentira yedze bodom zizi dwuma wo dam kasambrenyi munyi de bodom ya boa bia oye fiaboa onfiaradze kra onyimde dom ananyi paku abugo ho dam birenara na wofa wo ho nzi aboyi mfiaradze oninti no se obi da subana oye amfiaradze suban eza yetumeze dam kasambrinyi zigina ho ze madam nyipa no de wamin otwea ana bodomenyiwa insi nipa otsedam no za yer pe atranka sanye de nipa no mbaade ana ni nsuade akwane basa na kasambrenyi danda no ho za yehu fa ohene bi ne wo ho one ye za otikan za ofa okohwe aban bi nu ho
na afei dza ofa ndzamba biara ho. Mrebe bio. Yesi akwane basa na kasambrenyi danda no ho. Odzikan ye dza ofa ohini bi nu ho. Zotode bie ne ye dza ofa kwahwe aban bi nu ho. Na afei so dza ofa ndzamba biara ho. Nti iyinyi akwana horowe basa kasambrenyi oye idiomatic expressions odanda no ho. Odzikan no yedze kasambrenyi enum a ne nyinara kyerɛ dɛ ɔhene bi ewu. Yedze bro. Modzikan yi nana kɔ ikura. Nana kɔ ikura. Motode bien. Odupon kɛse bi etutu. Odupon kɛse bi etutu. Zotore basanyi. Nana etukwan. Nana etukwan. Za otodo ananye. Asase apai. Asase apai. Na za uchetun nye. Nana akun ato. Nana akun ato. Nti ye kasambrenyi enuma yezi gina homa de ohene bi ewu. Yenko kasambrenyi ofa okohwe aban, an ordinary person bi no ho. Okohwe aban no ho. Shene so de dam kasambrenyi ameze bro wo okohwe aban no ho nyina kyerɛ de an ordinary person bi ewu anade okohwe aban bi ewu. Odzikan yesi wada ne benkum do. Odaya wansor. Watwa nananom. Wake baby. Waye nyamedze. Waka nshen egu. Wadan nenyi ahweban. Na nyame ato nsa afrɛ no. Nti iyi ye kasambrenyi ofa okohwe aban bi ana bronyisi an ordinary person no ho. Damabri yezi dwumedi ne fa oye idiomatic expressions kasambrenyi ne fa odzikan no yedreba na ewie. Yebesre de subscribe to Apodels Multimedia channel no. Na nzamba papa oye Fante kasa ni sua nam kwando pinara reba wakwanam. Hwekwande yeze kasambrenyi idiomatic expressions na zisua otore bien a yerbo bubu oye kasambrenyi ahorowa ofa nzamba biara ho no na naso kyerɛ rebro. Kapem de yebehye bio no. Mizinanyi okyekyerenyi apiamensa. Bomazana subscribe to Apodels Multimedia channel no. Na mi notification bell no. Dem brobe ya. Yezef bibiara foforo botum no. Won sabotum na akanentam. Your crowd the madri ni share the foforo. Bye bye.